happens to be my favorite James Bond. So I'm just going to borrow some words from his speech that he delivered and share them with you because they're as relevant to us as they are to the man with the license to kill. You have the power to shape the future. So when you leave here, I urge you to pursue something that is as exacting to you as it is important to the world. Make something that matters. The world needs your will. It needs your hands and mind. And it needs your heart. Our world does not need a hero with a license to kill. We need people with the courage to create. You have before you the most singular opportunity for greatness. So take it and rise up. May God protect you, help us all in facilitating and enabling business environment, and give glory to SECP. Thank you. As you are aware, we have implemented, I must say, we have been fortunate enough to... Has anybody heard the name James Bond? Yeah? Okay, you all must have a favorite James Bond character? Okay, let me share with you who is my favorite James Bond. UNCITRAL recent report. As you are aware, we have implemented making it one of the best registries in the region. We have made starting a business easier by introducing following reforms. One window facility for company and Indian registration, launched easy to use free payment facility, 5 forms required for company and corporation merged into single forms, reduction in time for incorporation of companies only for 4 working hours, scanned copy of certificate of incorporation being sent through email, introduction of single interface for user registration and company incorporation. 6 forms previously required for foreign company registration have been merged into 1 form through Foreign Companies Regulation 2018. Registrars, good morning. And a unique identification number to each business portal. Number 2, implementation of beneficial ownership regulations. Number 3, implementation of robust online system as per present day requirement. Number 4, modernization of our existing CROs, which were only 50,000 in 2008 at the launch of e-service. At this, I doubt To determine their powers and duties. Chairman SECP, Mr. Amir Khan. Panel discussion of shaping Pakistan economy, encouraging corporate compliance. Data quality. For his encouraging word about our team. शहजाद साहब डायरेक्टर जनरल हैं, कायद एकेडमी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा दे है, लेकिन वो परवाज़ अपनी ऊंची रखता है। और इसके भी हमें मुख्तलिफ अशार मिलते हैं, इसके भी हमें मुख्तलिफ जो है वो अपने शेर व शायरी के अंदर हमें इसके मुख्तलिफ मिसालें मिलती हैं कि किस तरह शाहीन जो है वो एक तेज़ हवा का भी मुकाबला करता है, गर्म हवा का भी मुकाबला करता है जो उसके सामने चल रही होती है, लेकिन वो अपना रास्ता तलाश करता है। अगर खो गया एक नशेमंद तो क्या गम, मुकामात आहे फ़िगां और भी हैं, तू शाही है परवाज़ है काम तेरा, तेरे आगे आसमां और भी हैं। और ये वो सारी चीज़ें हैं जो सिर्फ नौजवानों के लिए बार बार इकबाल ने भी कहीं, मोहम्मद अली जिन्ना कायद आज़म ने भी कहीं, उसका मकसद ये था जवानों की तरफ फोकस करने का कि जवान जो है वो ऊंचा ख्वाब देखता है, जवान में वो क़ुव्वत होती है कि उस ख्वाब को ताबीर में बदल ले, और जवान जो है वो मसलहत का शिकार नहीं होता। जवान के अंदर एक आइडियलिज़म होता है, एक एडवेंचरिज़म होता है, एक रोमांस होता है, और वो इस एनर्जी के साथ जब पीछे किसी चीज़ के लग जाता है तो कोई ऐसा मकसद नहीं है कि जो वो हासिल नहीं कर सकता। हमने माजी में अपने, मुझे कहना पड़ता है कि हमने तवज्जो नहीं दी अपनी यूथ की तरफ, अपने जवानों की तरफ। हमने उनको सिविल सोसाइटी से भी अलहदा कर दिया, हमने उनको जैसे कि इकबाल ने कहा, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। यानी कि आपने बड़े से बड़ा ख्वाब देखना, बड़े से बड़े एक मिशन के पीछे अपने ज़ात को कुर्बान करके लगना। तीसरी चीज़ अगर आप देखें तो शाहीन जो है वो घबराता नहीं है, शाहीन मुकाबला करता है, शाहीन नाकामियों का भी मुकाबला करता है, लेकिन वो परवाज़ अपनी ऊंची रखता है।
اور اس کے بھی ہمیں مختلف اشعار ملتے ہیں، اس کے بھی ہمیں مختلف جو ہے وہ اپنے شعر و شاعری کے اندر ہمیں اس کے مختلف مثالیں ملتی ہیں کہ کس طرح شاہین جو ہے وہ ایک تیز ہوا کا بھی مقابلہ کرتا ہے، گرم ہوا کا بھی مقابلہ کرتا ہے جو اس کے سامنے چل رہی ہوتی ہے، لیکن وہ اپنا راستہ تلاش کرتا ہے۔ اگر کھو گیا ایک نشے مند تو کیا غم، مقامات آہ فغاں اور بھی ہیں، تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے آگے آسماں اور بھی ہیں۔ اور یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو صرف نوجوانوں کے لیے بار بار اقبال نے بھی کہیں، محمد علی جناح قائد اعظم نے بھی کہیں۔ اس کا مقصد یہ تھا جوانوں کی طرف فوکس کرنے کا کہ جوان جو ہے وہ اونچا خواب دیکھتا ہے، جوان میں وہ قوت ہوتی ہے کہ اس خواب کو تعبیر میں بدل لے، اور جوان جو ہے وہ مصلحت کا شکار نہیں ہوتا۔ جوان کے اندر ایک آئیڈیلزم ہوتا ہے، ایک ایڈونچرزم ہوتا ہے، ایک رومانس ہوتا ہے، اور وہ اس انرجی کے ساتھ جب پیچھے کسی چیز کے لگ جاتا ہے تو کوئی ایسا مقصد نہیں ہے کہ جو وہ حاصل نہیں کر سکتا۔ ہم نے ماضی میں مجھے کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے توجہ نہیں دی اپنی یوتھ کی طرف، اپنے جوانوں کی طرف۔ ہم نے ان کو سول سوسائٹی سے بھی علیحدہ کر دیا، ہم نے ان کو معیشت مواقع نہیں دیے، ہم نے ان کو سیاست سے کہ اگر آپ عاجزی سے اور يا سيدي راعي هذه الجامعة صاحب المعالي الأستاذ الدكتور وہ ہم سفر